Peue nyang hana muphom, putra nyang neutanyong dalam konteks Aceh bak mata donya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lanjut. Jadi, meuseu SNLF, sistem jih presidium, na ketua, na biro penerangan dan lain-lain. Berarti meuseu PNAD, nyan bentuk jih lagèe sistem negara, ya kan? Jadi untuk perjuangan ureueng Aceh, toh nyang leubeh cocok untuk situasi ureueng nyang teungoh berjuang lah. Peue cocok lagèe sistem PNAD. Lagèe meuasi, ilôn kan kon ureueng hon. Lagèe sistem presidium SNLF. Nyan lôn keuneuk tanyong. Toh nyang leubeh cocok untuk bansa nyang teungoh berjuang. Oke, Teungku Musa Mina, nyoe peukara teknik, ya. Jadi lôn tanyong balek bak droeneuh. Nyang ka droe, nyang cocok bak droeneuh nyang kiban? Kan nyoe lôn manyang meukaji hana muphom nyan, toh nyang leubeh cocok. Meunyoe jinaweue bak lôn, pengalaman. Meunyoe jinaweue bak lôn, leubeh gèt beuna laén. Meunyoe jinaweue bak lôn, beuna laén lom dua lhèe boh treuk, supaya tanyoe na sigoe tamaju sama-sama. Gèt. Kepada Profesor Fadlun Ataullah, silakan buka mic. Neutanggapi bacut nyang ka geupeusampoe lé Teungku Musa. Hai lôn lakèe meuasi, ilôn kan kon ureueng hon, Teungku Musa Mina, cuma nyoe hai sharing jeuet kan. Ilôn hana itamong lam hon, dan pi lôn kon hon, hana hon-hon. Jadi lôn, oke, jadi peumaté mic lah. Teungku Udin, oke. Sabat dobling. Jadi, kru seumangat Teungku Musa Mina. Phon ilèe lôn kon hon, cuman pih kon hana rôh dalam saboh hon. Jadi, bagi lôn, hai nyoe sharing. Mamandum hon nyan gèt, kon hana gèt, dan hana halangan untuk geutanyoe taberjuang. Bèk gara-gara hon untuk ka hana berjuang, tapreh-preh awaknyan saboh, ka keu ipeuduek aju pipa kon cuma minyeuk icok ureueng tamong lam pipa nyan, udeh Jawa mé meukothong tu mikirim tu dami grati mandum. Hai tapreh-preh meusaboh hon. Jadi, peulom nyoe lôn deungoe, lhèe singoh ka itamong keudéh u Simulu na peue kudeungoe, 20 ribèe droe, hom lah. Jadi, hana halangan bagi geutanyoe deungon lahé hon. Taubah jih lheueh saja 10 Hijriah, wafeuet Nabi geupeugah di dalam khutbah geuh nyan nyang teurakhir. Jadi geupeugah lé Nabi, Islam nyoe ka geuseumpurnakan. Jadi geutanyoe bèk tapeuteupat peukara Islam, masalah mazhab nyoe mazhab jih. Karena mazhab Maliki, Syafi'i, Hambali, Syafi'i, Hambali, Maliki dan mamandum mazhab nyan, nyan lahé 200 thon lheueh habéh umu Nabi. Mangkeuban tiep teumpat nyan, seudangkan Nabi watèe ka wafeuet geuh ka hana lé droe geuh, ka sempurna Islam nyan. Jadi, taseutôt Islam nyang geupeugöt lé Nabi, peue pedoman geutanyoe? Quran, sunnah Rasul. Peue dam dawa-dawa dah, kan? Meunan cit peukara hon, nyoe lakèe ma, hai sharing, kan? Kira-kira meunurot droen pakriban nyang paleng göt? Peujak aju. Oh, ulôn rot noe. Meunyoe lôn mamandum göt, ateueh nan ipicrok tikoh. Cuman biya teuh meunoe mie ka jeuet keu tikoh. Maksudnya peukara picrok tikoh lam rumoh. Bèk na uroe nyoe mie ka imeungon ngon tikoh, nyan ka keu lé peujuangan. Hai mie ka imeungon ngon tikoh, pane na lom. Lôn kira lagèe nyan Teungku Musa Mina. Ha, kiban meunurot droe nyang paleng göt. Sabab nyan selera droe. Lagèe geupeugah uroe nyoe ureueng meudawa peukara mazhab nyoe mazhab jih. Meunurot droe na. Sabab meunyoe cara pandang lôn, Quran teutuléh lom. Hanjeuet tabantah Quran nyan, kalam Allah, firman Allah. Peue lom hana sempurna lam Al-Quran nyan. Oh, na ikih uroe nyoe lé awak-awak peukara tafsir. Oh, hanjeuet mantong ngon Quran, beuna tafsir cit, meunoe meudeh meulam meulén. Peue dalam Al-Quran nyang geutuléh nyan, contoh mantong, peukara bayeue jakeuet ngon Peudong nyoe, peudong solat, peudong seumayang. Peue geupeugah dalam salah saboh surat Al-Baqarah misalnya. Bismillahirrahmanirrahim. "Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in." Tegakkanlah salat, bayarkanlah zakat bersama orang-orang yang rukuk. Jeuet tafsir, jeuet tafsir lom nyang cara laén. Uroe nyoe gara-gara nyan surat Al-Maidah. Na pernah lôn baca Al-Maidah ayat 44, 45, 47. Sibarangkasoe hana jimeuhuköm ngon huköm Allah lôn peugah kafé, nyan ka jipeugah lôn peukafé ureueng. Padahai Allah nyang kheun keu lôn. Peue nyang biasa lôn, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Anzalallah wa ulaika humul munafiqun dan zalimun." Jadi, "Wa man lam yahkum bima anzalallah wa ulaika humul kafirun." Berarti sibarangkasoe mantong hana jimeuhuköm ngon huköm Allah jikafé. Ya, ya. Kan? Pakriban cara taartikan nyang laén lom. Sampai lôn peugah jak kheun keu ureueng Aceh nyan ka geupeukafé ureueng. Pakriban cara ditafsir lom, harus sempurna pakriban nyan. Dari saboh ayat, geupeugah saboh ayat treuk lom, supaya meunan jih munafék. Nyoe kan kafé jih munafék, geutamah lom jih zalim. Iteupeue tapi hana peulaku. Nyoe peue keujadian uroe nyoe di Aceh. Jimeuhuköm ngon huköm Allah. Nyoe bukon. Pakon ureueng that lam penjara ngon Pancasila teuma, meunyoe jimeuhuköm ngon huköm Allah? Pakon ngon KUHP? Ureueng ceumeucue uroe nyoe, icue manok, icue peue-peue, icue silop. Oh, lam meuseujid, contoh. Lam meuseujid, geukhutbah lé teungku khatib. Peukara ceumeucue. Tiba-tiba memang watée ka tateubiet, icue silop teuh. Nyang geupeugah lé teungku khatib laén lam meuseujid, watée peuteupat lé polisi Indonesia ka laén. Nyoe peue huköm uroe nyoe? Nyan ci-ci nyang peuteupat lagée uroe nyoe. Ibeudôh batak, isipa Quran atau iteunak ureueng Islam. Hana jeuet tadroe jih ngon huköm Islam sabab jih na Pancasila. Ibeudôh Cina ipukée leubu teuh tanyoe, hai arti jih jak hana luweh tu'en. Ipeudeuh boh-boh pék ateueh geutanyoe lé Cina. Jeuet tadroe jih. Tapi meunyoe ureueng Aceh jeuet, sabab ikira Islam nyang keu ureueng Aceh, peue bala ka uroe nyoe. Meunyoe di Brunei hana jih, lat batat kaya batée trok bak tikoh payah deungon huköm Islam. Man jameun nèk geutanyoe kan mak mandum tunduk dan patuh, lat batat kaya batée nyan tunduk pada huköm Islam. Sabab ia ngon ayat Al-Maidah bunoe kan. Paleng gèt uroe nyoe ureueng sikrek tateupeue, sikrek tapeujak. Kon saboh Quran geuteupeue tapi meusikrek hana geupeujak. Na geupeujak fisabilillah uroe nyoe. Na geupeujak jihad dan syahid uroe nyoe. Na geupeujak meuteuga-teuga proposal supaya beulagak that dayah nyan. Na peuteupat nyan uroe nyoe. Hana lé peuteupat nyan. Ureueng that lam peunjara nyang meurajalela, na nyang deuk droe nyan. Ha? Overload dikheun lam bahasa Inggris. Hai meunyoe hak 10 droe lam peunjara nyan ipeuduek ju 50 droe. Kam teupek-teupek na. Na tong geujak geupeugah muzakarah lé ulama Aceh bahwa uroe nyoe geutanyoe talawan huköm nyan, nyoe payah beulaku huköm Islam. Bèk jak that ureueng lam peunjara ngon huköm Belanda, ngon huköm KUHP Belanda. Ha, contoh penganiayaan ikheun. Peue ikheun pasal 531. Beutôi kan? Ha, penganiayaan nyan. Teutapo goe keurupang-keurupum. Tapi secara huköm Islam bagaimana? Harus sayang gob, harus siap kameng ilèe. Hui meusaboh kampung nyan. Karu darah gob. Pasal 531 nyan hana urusan jih ngon huköm Islam, peuleueh lam peunjara, meunyoe teuga jok péng teungoh kali nyan. Peue bala ka? Jadi ureueng nyang payah tatanyong ramé-ramé, "Hai Teungku Hidayah, peue teuma lé neupeubuet keu aneuk miet? Kiban kuteupeue pita, hana beulaku huköm geutanyoe." Na ureueng tanyong ureueng nyoe. Jak ramé-ramé sigoe. Bèk lé tapeumeurdeka nanggroe lé. Jak peuteupat nyan lé uroe nyoe. 78 thon ka teudong dayah Aceh nyan. Pakon hana geupeuteupat nyan, uroe nyoe ka meurajalela, aneuk miet ka ipiep sabu-sabu, hana sabu-sabu, sampai ka candu, ka ipiep lé-lé seubatu. Na muzakarah peuteupat nyan uroe nyoe dih. Pakon muzakarah geujak peuteupat? Hah? Peukara meukawen Cina buta, tadeungoe. I awak Jakarta ikheun ipopok jaroe lom hebat. Teungku-teungku, kiai-kiai kheun. Sebab meunyoe awak Jawa, Jawa kiai kheun kan. Hebat ustaz-ustaz ulama Aceh. Hana geupeugah-peugah lé peukara tacok minyeuk, tacok nyoe, tacok jih. Nyang gabuek ngon geupeuteupat masalah kitab, mazhab nyoe, mazhab jih keudroe. Jok ju, peugah ju dayah, peugah beuraya-raya ju. Hana lé, hana lé, hana yo geutanyoe lé, hana lé, peugah sapeue pih tan lé keu geutanyoe. Awaknyan bai deungoe muzakarah ulama Aceh, ipike diwanti-wanti, peue nyoe geumijak picrok geutanyoe taberkuasa di Aceh. Nyoe pakiban, pakiban. Ban dideungoe singoh keuputusan muzakarah bahwa meunyoe khutbah harôh mat tungkat. Oh, bereh, bereh. Ka jok tungkat aju beurapa. Jibloe tungkat lé sipa-i ngon salot lam meuseujid, gantoe aju. Bak ujong tungkat na lambang Garuda lom. Oh, ma hebat, hebat, hebat. Óh lheueh nyan, meunyoe peue ikheun nyan, mimbar, bak deudang khutbah. Nyan dijok dari jati, dari Jepara lom, lagak-lagak. Leubeh manyét jok kursi lagak lom keu teungku-teungku khatib. Asai bèk peugah Aceh Merdeka beuh, bèk peugah nyan. Nyoe ka keujadian Teungku meutuah. Na seudeh teuh? Hah? Atra geutanyoe, neupeue geutanyoe, nyan peulom nyan na nyang tamong teuntra lom. Dijaga di Lhokseumawe 24 jeuem jimat beudé teuntra Aceh. Icok atra jih, neupeue atra nèk jih, jih jok saja gaji 3 juta teungoh. Itu ibeudôh awak GAM ri geuburu kai timbak ka maté. Ibela awak Bangladesh lom, itimbak ureueng Aceh. Nyoe ka keujadian Teungku 78 thon. Ata-ata geutanyoe, icok ata geutanyoe, tajak mita gaji bak jih. Uroe nyoe iba na program keu GAM pih peugah ijo tanoh 2 hektar siteungoh. Meunyoe tanoh i Pulo Jawa, nyan bagah-bagah payah cok, cok ju keudeh. Tapi meunyoe tanoh geutanyoe jak bagi jih, nyan sép bangai, program bangai. Ata nèk geutanyoe jih bagi. Pai peuduek utai awak geutanyoe, gèt lom ipeugah. Habéh lagak ka program pemerintah. Ka ibi tanoh 2,5 hektar, pai ata nèk geutanyoe jih bagi-bagi. Jak lom bawai. Meujameun di ITI jameun Hasan Saleh uroe jih ngon Syah Mahmud Gaharu. Ha, cucoe kan ka kaya inoe. Ipat tanoh di keubun teh pai bagi Jawa Barat. Ha? Hayeue awak di ITI menyerah jameun Daud Ibrahim. Hana jak bagi ata nèk geutanyoe. Nyam hayeue lom. Pemda bega, pemerintah daerah Pidie Jaya, Pidie nyoe, Pidie jih sampai pemerintah tingkat dua telah memperlancar 2,5 hektar kepada kombatan GAM. Si bayeue, ata nèk geutanyoe jih popok jaroe tinggai pisek-pisek boh, ipeurintah ju bagi ata nèk tanyoe sém keudroe Jawa. Geutanyoe ka tameudawa. Pajan awai kah ijok? Pakon awai awak kah ijok, awak kamoe hana ijok gohlom? Ada ata nèk geutanyoe. Ka geutanyoe. Persis lagèe ureueng siteungoh pingsan ni, lepai peuduek tai. Ata geutanyoe ibagi keu geutanyoe jih peurintah-peurintah saja. Nyang icok meuh, icok minyeuk, icok nyoe dirhuek meumadôh di puplueng pelajaran atau teupat. Nyan Teungku keujadian. Bèk neupeugah droeneuh gasien, nyoe kheun wali, pakon gasien keuh, ka jok hareuta keuh jih, pakon ka jak ka tapak, ka jok moto keuh jih. Nyan nyoe kheun wali jameun nyan. Kuasa keuh. Pakon bangai? Ka bangai keuh? Maka wali-wali mulai gubernur sampai keuchik ka jeuet keu leumo, ya, ceh nyan. Nyang ka lôn kheun bah. Wali, pakon keu leumo, mantong akai leumo kan. Trok bak ék boh gob. Trok bak umpung boh gob. Ujong jih bak trok ruang makan ka isi gob. Nyan ka awak reuteuh neupreh keu isi nyan. Leumo-leumo ka ipeulara lé awak blah di laôt. Nyan makna jih. Lagèe leumo isi keu ruang makan, wih biumpui lé. Kalon ka isi awak reuteuh. Man cara sie beda. Leubeh kureueng lakèe meu'ah. Assalamualaikum. Gèt. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Kiban Teungku Muksal ka muphom ateueh peurtanyaan droeneuh kan. Oke, nyoe tabi watèe keu Teungku Muntada. Bang Muntada, peue teungoh sibuk? Ka na istirahat? Nyan beureukan cukup brat, rindu droeneuh keu Teungku Agam Ataullah, Teungku Fadlun Musa. Bak mata droeneuh iteubiet bintang leubeh asai neudeungoe nan Teungku Fadlun. Nyoe na geuh sampéng droeneuh. Neubuka mik, neupeugah haba Teungku Muntada. Teungku Muntada, neubuka mik, neupeugah haba aju. Na Teungku Fadlun sampéng nyoe. Tapi hana geupakè akun jih, nyoe akun user nyoe, karena akun jih ka itôb. Itôb lé awaknyan. Bèk neubuka kamera, mik, mik, mik neubuka. Neubuka kamera, treuk itôb, treuk deuh apui deukok. Buka mik. Teungku Raja Buloh, na ék watèe mantong jeuet, bèk neukoar-koar yub. Ék watèe mantong keunoe. Na deungoe su lôn inan? Na, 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 na. Silakan, silakan. Nah, dari dasar kamoe ilèe watèe umu lôn watèe 16 thôn. Nyang na lapan droe, nyan Wali Nanggroe, Daud Paneuk, Hasan di Tiro, watèe phôn geurakan awai lah. Ka lheueh geupeubuet di gobnyan, ka lheueh geujép gobnyan, ka lheueh geulakukan segala macam untuk tanyoe keunoe ka jeuet taduek inoe di nanggroe, saboh nanggroe di Malaysia. Ka lheueh tapeubuet nyang mandum. Tutup kamera lôn weh. Ka lheueh lôn peubuet, ka lheueh lôn lakukan banmandum, ka lheueh lôn jak banmandum. Jadi, dasar awai ka lheueh lôn jak banmandum. Jadi, tanyoe sidroe ureueng Aceh, sidroe aneuk Aceh, sidroe bansa Aceh, untuk buet saboh nanggroe nyoe jih mandum beudaulat lah maksud aku. Ka lheueh lôn lakukan mandum. Tapi apabila lagèe nyang peugah Teungku neujak ubak PBB, neupeugah nyan bak droeneuh, lagèe-lagèe nyan lôn peugah, ka lheueh neupeugah droeneuh keunoe nyan. Jadi, untuk akan ukeue nyoe, peue kamoe nyoe sidroe aneuk-aneuk Aceh inoe, peue ngon jeuet kamoe peugèt? Untuk até memang untuk saboh Aceh lah. Até Aceh kamoe. Peue ngon jeuet kamoe peugèt inoe, peue lagèe pemilu-pemilu nyoe, peue peureulèe kamoe ikot. Hana peureulèe ikot lah pemilu-pemilu kan. Ho kamoe nyoe, bekas ngon pernah beujuang awai, ho kamoe neuk beukeue. Silakan, Teungku. Good. Okey, Teungku Jala Buloh, putra na neuk sampaikan, silakan 2 minét. Bang Dada tatôp mic lé saat atau han tôp bijéh. Silakan Teungku Jala Buloh. Gen. Assalamualaikum. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, yang Judul ASNLF di kantor PBB. Nya, Teungku, nya, nya. Nyang peugah lé Teungku pun lôn. Masalah tentang ulama, hana geucok tindakan tu lagèe nyan. Hana muphom dari segi politik. Nyang muphom ureueng nyan untuk peurunoe akidah ureueng. Dan apabila muphom cit nyan keuneuk peulaku saboh-saboh buet nyang lagèe geutanyoe, nyan wajéb lah ureueng malém ulama hana lé di Aceh. Sunggoh 'et geutanyoe nyoe mantong salah-salah peumuda teuh ngon Allah Taala. Apalagi nyang nyoe, maka jih hana tapeusalah ulama. Meunoe, silapeh su droeneuh hana trang dan silapeh treuk lôn kalon droeneuh mantong pola pike ortodoks plus. Jadi nyoe hék that nyoe hana selesai-selesai treuk. Oke, göt. Tajok mic keu Aulia KJ. Na aneuk teumanyong lom, Aulia KJ, silakan. Hana lôn teupeue tanyong, lôn simak mantong, Teungku. Lôn iyup mantong lé. Ateueh meunyoe ka na. Aceh Wajib Merdeka ingin bertanya, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe meunoe, meuseue nyoe kiban tujuan pembahasan. Nyoe baru lôn dapat. Nyoe pat judul? SLF. Oke. Meuseu lagèe nyoe tanyoe tapeugèt, tatuntut Aceh merdeka kan. Jadi, ileumèe-ileumèe peujuangan nyoe kana meuseu teukeudi meuhasé soe pimpin nanggroe, defense jih, peurtahanan nanggroe kiban. Oke, neutanyong bak lôn, ha? Oh, lheueh merdeka tapeugah defend nanggroe. Gèt, silakan. Oke. Teungku Agam Ataullah neutanggapi bacut pertanyaan daripada ureueng tuha geutanyoe. Rating awai Teungku Muntada. Pertanyaan nyan peue jeuet geupeubuet, dan na geumeuceuka teuntang boikot pemilu pih na, dan bunoe na ide untuk uroe pemilu nyan duek bak jalan mandum ureueng Aceh. Hana payah jak u banda lé, teubiet ba bendera bintang buleuen duek sepanjang jalan laju teubiet bak jalan. Oke, kepada Teungku Agam Ataullah, kamoe persilakan. Oke, jroh. Na gangguan bacut. Jadi, oke, peue nyang harôh tapeubuet? Seubeutôi jih, peukara Aceh kan simpel. Karena tanyoe kan tapuwoe bak dasar peumahaman geutanyoe lé. Paih tatanyong bak droe teuh, tanyoe bansa Aceh bukon? Na tameunanggroe ngon nanggroe Aceh peue hana? Berarti nyan tameunanggroe ngon nanggroe Aceh, geutanyoe bansa Aceh taikuti atoran Aceh. Berarti meunyoe geutanyoe di rumoh teuh, nyan rumoh geutanyoe, neupeue ata geutanyoe. Man meunyoe taeu tikoh kayém duda, ka payah tapeuteubiet tikoh man kiban cara peuteubiet, na keukuatan peue hana. Man taeu lalat. Lalat ka mulai ipeudong idong bak binéh tapeusi. Kalau idong bak bu. Peue tindakan geutanyoe watèe taeu lalat nyan? Hanya lôn boh analogi lah. Oleh nyan, tateupeue geutanyoe, lam gampông nyan ka itamong bui. Peue tindakan geutanyoe? Peue tabiarkan bui nyan diman lam gampông nyan? Peue tabiarkan bui nyan ka lagèe kaméng meu'en-meu'en keudroe dalam gampông nyan? Peue na useuha mandum gampông nyan picrok bui? Atawa uroe nyoe na lakèe ma, bui ka itamong lam dayah, tapi mantong gabuek, lagèe ceurita Teungku Jala bunoe, mantong gabuek seumeubeuet. Nyan ka urusan geutanyoe. Tapi bui ka lam kama teungku ka itamong. Nyan lakèe ma. Kon dayah peugah keu teungku geutanyoe. Tapi uroe nyoe bui ka itamong lam dayah, bui ka itamong lam gampông, peue tindakan bansa Aceh nyang meubangsa Aceh? Nyan, nyoe masalah jih nyoe bui, bui peue kheun, bui uteuen, meunyoe bui peulara cit. Di Medan dipeulara bui dum di Cina. Dibayeue pajak lom. Malah deungon pajak bui nyan dibi gaji lom keu teungku Aceh. Hai peusapat dari APBN, APBN berasal dari peuet boh sumber, phon migas, minyak dan gas, pajak bumoe dan bangunan nyan. Teubatuk pajak ureueng meulonte pih cok, pajak minuman kreueh. Pajak peue lom? Pajak peulara bui, pajak minuman kreueh, pajak lonte, pajak nyoe, pajak jih. Nyan na soe peutupat? Uroe nyoe meuseupeue tindakan droeneuh Teungku Monta keutika neueu lalat bak binéh pingan bu. Meunan cit tanyoe takalon bansa blah di laôt keutika ka ditoh ék di nanggroe geutanyoe, ka imaneuk cucoe nanggroe geutanyoe. Beuarti lagèe takalon bui lam gampông, payah tapeusapat jamaah gampông nyan supaya tapicrok bui bèk itoh ék lam gampông geutanyoe, bèk meunajih gampông geutanyoe. Meunyoe nyan cara seumiké ka jameun Aceh nyang ka merdeka. Tapi uroe nyoe hana nyang ka jeuet keu ngon bui. Heh. Mah hana ipeudeuh jumoh saya meurita jumoh bui ngon jumoh ureueng beda. Kadang cit itôb ngon ija reudak. Nyoe kan ka analogi cukup trang, ada peutrang. Ha. Biasa kan ka keujadian uroe nyoe di Aceh nyan. Hana urusan sapeue lé. Nyang penting pribadi, peuteupat pribadi maséng-maséng uroe nyoe. Lagèe peue kheun istilah jih? Lagèe urat lauteun, peuglah-peuglah pucôk uroe. Ha? Ka pribadi, peue geupeugah lé wali? Kepentingan nasional Aceh hana soe pike lé. Interest of national Aceh, nobody care about that. Hana lé soe pike kepentingan nasional Aceh. Nanggroe Aceh nyan hana soe lé peuteupat. Ka dipeuteupat kepentingan pribadi dulu. Hana mungken keupeuntengan pribadi nyan akan kekal di Aceh nyan apabila keupeuntengan nasional Aceh nyan anco lagée uroe nyoe. Mamandum Islam di Aceh nyan Islam pribadi. Keutika dibeudôh Amerika, ibeudôh United States, ibeudôh ikheun UPBB nyan, WHO, WHO ikheun. WHO bahasa geutanyoe. World Health Organization, di miyueb PBB, dipeurintah jamaah harôh jeureung-jeureung, nyoe peunyakét meunular ikheun pandemik. Hana soe bantah kan? Dan dalam pada nanggroe mat lé gob. Ji meunyoe nanggroe tamat lé keudroe teuh. Teubiet, hana urusan kah. Nyoe meuseujid lôn. Peukara maté ikheun bak jaroe kah hai bui. Teubiet bui, teubiet bui. Hanjeuet bui nyoe. Ngon sibatu jamang lam meuseujid. Ka lheueh keujadian di Meuseujid Raya. Na soe bantah? Mang, peugah, hanjeuet kheun-kheun keu teungku, hanjeuet kheun-kheun keu ulama. Peue teuma cit tugaih ulama? Beutôi tanyoe tabeuet tateupeue keu tauhid teuntang keuesaan Allah ikheun nyan, tauhid. Tateupeue tarbiyah nyan teuntang peundidikan, tateupeue syariah teuntang huköm. Keutika ka tateupeue huköm, keutika ka taturi Tuhan, peue jih hanjeuet tausé bui lam meuseujid? Walaupun bui dua gatéh. Kajak peujareueng jamaah, kajak peurintah, kajak tinyok-tinyok ateueh ulée ureuëng nyoe seukian seuuem, hanjeuet tamong meuseujid. Gohlom peureunah, tapi uroe nyoe ka keujadian di Aceh nyan. Hah? Meuseujid ata nèk teupeugöt, ijih Abu Hatur. Ata reuka ka meuseujid ka icue. Na geutreun ulama nyang peugöt demo. Na geutreun ureuëng-ureuëng teungku geupeugöt muzakarah, hai bèk kacok nyan hareuta wakaf meuseujid. Na fatwa nyan iteubiet uroe nyoe. Kita koreksi lé. Peue cuman tanyoe lalée taseumeubeuet mantong keutika nanggroe ka imat lé kaphé blah di laôt uroe nyoe tareugueng bokreh ngon tapeupanyang-panyang nyan göt keudroe meunan. Pakon ulama jameun geutem maté syahid, geutem prang Belanda nyan. Cuma uroe nyoe Belanda itam, tapi buet leubeh paléh daripada Belanda putéh. Trok bak hareuta wakaf meuseujid. Jameun Belanda hana icok hareuta wakaf meuseujid nyan. Pakon uroe nyoe ka ireupah. Trok bak hareuta wakaf meuseujid peulom nanggroe. Nanggroe mamadu tajih uroe nyoe. Nyan neukalon keu nyoe 2 buleuen ukeue nyoe ikirém transmigrasi meurajalela. Nyoe minggu ukeue nyoe ka trok keudeh u Simeulue nyoe ka meuploh ribèe dah. Ho ka teungku-teungku ulama, peue mada ngon peudeupat tauhid, peudeupat tarbiyah, peudeupat syariah, peudeupat usuluddin, peudeupat mantek. Meunan. Ileumèe di donya nyoe untuk tamudeb, tapraktek supaya tanyoe bèk na keuzaliman di nanggroe geutanyoe. Harôh tabeulaku huköm nyang na ileumèe nyang ulèe geutanyoe. Di dalam Quran nyan na geupeudeupat fisabilillah, jihad dan syahid. Keutika nanggroe teuh ka ijajah lé gob, keutika nanggroe teuh ka dimeudoda bansa blah di laôt, ka dipeugah geutanyoe keu aneuk jajahan. Peue teuma teuma di dalam dayah nyan hana seumiké nyan. Cuman peudeupat Al-Fatihah mantong meunan. Peukiban cit geukheun nyan, peue arti Fatihah nyan? Ci baca beugöt lé. Nyang geupeugah, "Ihdinas siratal mustaqim," salah saboh ayat. "Tunjukkanlah kami ke jalan yang lurus." Nyang ipeudeupat lé kaphé nyan lurus bana jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nan Allah yang Maha Pengasih dan Penyayang. Alhamdulillah, segala puja meuwoe kepada Allah. Ar-Rahmanirrahim, yang Maliki yaumiddin, yang menguasai alam segalanya. Kon Tuhan yang mewakili alam, kon manusia nyan. Kon jih jeuet, kon jih galak-galak jih. Ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kami ke jalan yang lurus sebagaimana orang-orang yang sebelum kami. Ci peudeupat lé arti jih. Nyang baca geude bak takbiratul ihram nyan. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Peue arti nyan? Pakon hana geuteupeue? Geuteupeue-teupeue. Oh, kan lôn, hana jih lôn urusan peurunoe aneuk miet, hai lé muprang. Nabi muprang kah? Dak bak peugah alasan lom. Pakon ulama jameun muprang? Ôn treuk maté ulama hana ureuëng seumeubeuet man geutanyoe sampoe uroe nyoe jameun prang Belanda ulama muprang. Mantong jeuet teubeuet kah? Hana peugah alasan kah? Sabab, peugah alasan, karena ka iteurimong tipe A, tipe B bunoe nah, bak badan dayah ipai provinsi. Kam teumé 5 miliar, 10 miliar. Kam balas jasa. Leubeh kureueng lagée ma. Assalamualaikum. Baik, luar biasa, lugas, cergas, dan tepat. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh, Teungku Agam. Jroh itamong lam ileumèe akai nyang ka neupeusampoe nyan. Watée geugrak jihad fi sabilillah lé Teungku Chik di Tiro, mandum ulama treun beujihad, dan sampoe uroe nyoe pih Ureuëng nyang ka abéh syahid geulawan Beulanda, Islam mantong teuga di Aceh, geutanyoe mantong jeuet tabeuet sampoe uroe nyoe, mantong taturi droe teuh, taturi ibu bapa teuh, taturi gurée, taturi Allah. Jadi nyan hana jeuet saboh isu nyang wah meunan hana. Keucuali bagi lamiet-lamiet ureuëng-ureuëng peubloe agama untuk peukong peunjajahan di ateueh bumoe Aceh, lagée teujadi di Papua uroe nyoe, dingui agama Kristen nyan keu temeng untuk jeuet dijajah tanoh Papua. Meubeda that lagée keujadian ngon Uskup Belo nyang sering geuteubut lé Teungku Agam nyang na di Timor Leste, dan meubeda that ngon peujuang Taliban nyang na di Afghanistan, dan meubeda that cit deungon peujuang Islam nyang na di Patani, peujuang Islam nyang na di Kashmir, peujuang Islam nyang na di Mindanao ataupun Burmese, sorry. Dan jiôh that hana meupat tinggai teungku-teungku seumeubeuet bak geutanyoe meunyoe tabandeng ngon ureuëng nyan. Meungon geunteut Nurmis Sauri mantong hana nyan, hana pat tabandeng. Tacok seureuban ureuëng nyan tapeubandeng ngon geunteut Nurmis Sauri kan hana meupat tinggai seureuban ureuëng nyan. Ya, meunan lah ureuëng-ureuëng meuiman ngon Islam dan ureuëng-ureuëng peujak jihad fisabilillah, lagée indatu-indatu geutanyoe peugét. Gét. Na rakan nyoe pat di ateueh Aceh Merdeka. Silakan neubuka mic, neuteumanyong. Aceh Merdeka. Silakan. Gurée, gurée. Nyoe, lôn deungoe lé gurée karena nyoe pun teungoh na buet bak jaroe bacut. Alhamdulillah. Lanjut, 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 lanjut. Neutôp mic, lôn sambung bacut treuk. Bahwa sajih jihad fisabilillah nyan fardu ain bagi keu geutanyoe. Meunan cit tapeurunoe aneuk teuh, tapeubeuet ureuëng-ureuëng di lingka teuh, nyan meurupakan fardu ain cit, karena nyan adalah syiar daripada Islam. Kan na geutuléh bak buku jihad bak reuôh indatu. Oke, dan ureuëng peugét buku nyan keudroe geuhubungi lôn baroe. Lôn pike peue, kana ka peuriyôh M50 krak lam dayah geuh rupa jih kon geuyue seubar donatur neubloe. Alah, bék tapeugah lah keunan, malée teuh. Teulah lôn talipon rakan nyang balek sehingga teulah. Jadi, nyang beureukan geukoar-koar, "Jihad fisabilillah, Aceh Sumatra, baldatun tayyibul ghafur." Tapi nyan bohong, sampai hari ini hana lé geukoar-koar nyang lagée nyan. Inoe ka lalée ngon geujak lieh leubu Jawa deungon geupeubloe nan Islam. Ya, nyan han jeuet teukecoh nyan. Tanyoe han jeuet fanatik keu ureuëng. Jadi, tanyoe taikot lu mantong, taikot atoran mantong. Baik atoran Islam, baik atoran peujuangan, baik atoran nyang kana ateueh rhueng donya nyoe. Abu Dikila, na neuteumanyong, silakan. Lôn rasa hana, Teungku Agam na statement lom, silakan Teungku Agam, neubuka mic, Yang Mulia. Kan lôn ka lôn istirahat cit lé, lôn piôh na jih bacut. Doa lôn mantong keu ureuëng droeneuh bék teupeu jaroe gaki. Tetap semangat dan istiqamah. Terima kasih host dan meumandum syedara.